Mani kha sangkani ni bisingo walai laijago. Phia abu to kogya bule angno na hamjakya. Nini feelings to mung saung jakya. Au kisa jole ma tongo ani bisingo. Haipano abu ni slai tebo besi angno na hamjak mani. Phia tini jeneng kok samani abu na ang mujugibo te pogi manglak. Nengano bufuni simi nasilena nangka. Nengang bai hakjalo thangni nayo. Hinge thangdi je angno no kasukoi naraglak. Phia kaisa kong muitu naragdi. Ang salsa phirugi phainai. Te afuro nengano mana mujugibo manglak. तेरा दिल कोई जब भी दुखाएगा याद तुझको ये मेरा प्यार